Dari aku kecil, aku selalu lihat ayahku batuk-batuk terus, baik di tempat kerjanya maupun saat di rumah. Padahal udah sering berobat dan minum obat batuk, tapi baru seminggu udah kambuh lagi. Akhirnya, aku nemu iklan di TikTok, dan karena kepingin banget ayahku sembuh, aku nyoba pesen 2 botol langsung. Alhamdulillah, setelah konsumsi rutin 1 bulan penuh, aku udah jarang lihat ayahku batuk saat mau tidur. Yang dulunya batuk dari kecil sampai aku besar. Ternyata madu ini punya kandungan flavonoid dan antioksidan aktif yang diformulasikan khusus 4 kali lebih efektif bantu atasi batuk menahun. Beda banget sama obat batuk lain.